Bhotani mawethu. UMzantsi Afrika uthe bhazalala becelebrate i-festive season njengangokuba ingoDisemba. Abantu abaninzi baya kwiintsapho zabo bocelebrate neentsapho zabo iKrisimesi enge-25 kaDisemba. Kodwa wonke uDisemba kuyabonakala into yoba abantu bayam-enjoya. Siye sathumela iintatheli zethu unathi yala kwelo laserheni esijongeni into yoba ingaba kanti bona ba-enjoya kanjani na erheni i-festive season. Unathi masi-cross over kuwe sijonge into yoba ingaba erheni nime kanjani. Unathi? Oh, siya, Lila. Show me oh my goodness, guys. I'm reporting live in Grahamstown. Yo, Zabila ekhini guys. Zabila ndithanda ngena ke sana. Apha ngase kubi up ngase-monument siyazama andisho ngena i-monument bandithi ibhotile ejini nesayida ezimbini ndathi guys ndizosebenza apha bandinika la mantombazana bandinika but inanantsi sela mntasi seke ubana yayazi but ke kumandi erhini abantu baserhini baya-enjoya uthi ungena erhini awusoze mntu asekhaya ufumana isayida uhambe nayo bomba bonke mna estudio ninimamele ngoku ndithetha nina bomba bonke my whole life I've been working just abantwana bam ndingene nathi but ke kwiDisemba-risheka apha erhini abantu nayintoni kasapha kwiDisemba-risheka apha erhini ziyabila msasi ndikuxelele mna inintsi into eyenzekayo. Sixolise nje ngelo nqaku masidlulele kwinqaku elilandelayo kodwa before senze loo nto masithathe intengiso sizabuya ngongoko.